Teˇ pawˆ lehˬ, awˬ hpfuhˇ te mehˍ, awˬ hpfuhˇ te mehˍ. Caˬ hk'a kaꞈ naˆ hkui naˆ tawˆ e ve law. Cheꞈ, caˬ nawˇ naˆ hk'a le, Laˇ huˍ yaˇ peꞈ laˇ. Laˇ huˍ yaˇ, caˬ suhˉ hk'a caˬ laˇ ve, awˬ hpfuhˇ g'a tiꞈ taˇ chehˇ mehˍ. Awˬ hpfuhˇ tiꞈ chehˇ mehˍ. Awˬ hpfuhˇ chi kaꞈ g'a caˇ htaˇ gawˬ nga maˇ heˆ law. Ve awˬ tiꞈ-oˬ ve le neˇ k'oˆ lehˬ cheꞈ a lo neˇ daꞈ jaˇ nawˬ. Oˇ ve ha ma maˇ yuˬ teh laˇ. Ha ma hk'a dehꞈ lehˬ, awˬ hpfuhˇ paw laˇ yoˬ mehˍ le, chaw paw htaiˍ laˇ. Awˬ hpfuhˇ paw daꞈ maˇ daꞈ ve chaw le, yaˇ paw la ve mehˆ hpfuhˇ g'a nyi ve ceˇ. Awˬ hpfuhˇ paw daꞈ k'o yaˇ mehˆ hpfuhˇ g'awˇ ehˍ te daꞈ ve ceˇ, chaw awˬ hpfuhˇ tiꞈ tcuhꞈ jaˇ-oˬ leh le. Hk'a dehꞈ paw g'a ve naˉ le. Caˬ hk'a naˆ tawˆ e ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, caˬ suhˉ hk'a peꞈ laˇ ve awˬ hpfuhˇ g'a tiꞈ caˇ chehˇ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ hk'aˬ yehˬ chi yehˬ awˬ hpfuhˇ tiˉ tiꞈ chehˇ le. Yaˇ mehˆ hpfuhˇ daꞈ jeˇ heuˆ gaˇ k'o awˬ hpfuhˇ paw k'o g'awˇ ehˍ daꞈ jeˇ hk'a te paw ceˇ le. Oˇ hk'e te paw k'o yaˇ paw la k'o yaˇ mehˆ hpfuhˇ g'awˇ ehˍ daꞈ ve ceˇ. Haˉ yuˬ caˇ chu ceˇ-oˬ. Le awˬ hpfuhˇ paw ve chi teˇ maˬ ciˉ ma g'awˇ daꞈ law. Yaˇ mehˆ hpfuhˇ chiˇ k'ai ve hk'e hkawˇ. Chaw ceh htaꞈ, chaw laꞈ sheh ceh htaꞈ. Heˍ le, heˍ le, awˬ hpfuhˇ paw daꞈ, daꞈ k'o yaˇ paw la yaˇ mehˆ hpfuhˇ daꞈ ceˇ mehˍ. Heˍ le, awˬ hpfuhˇ naˆ hkui naˆ tawˆ ehˍ, chaw caˬ nawˇ naˆ hk'a le, caˬ nawˇ naˆ hk'a. Heˍ le, awˬ hpfuhˇ hk'e g'a te paw mehˍ laꞈ sheh hk'e g'a tsuhˇ ve awˬ hpfuhˇ paw k'o. อันนี้ก็วิธีการตำข้าวปุพี่น้องลาหูนะคะ ก็เมื่อตำข้าวละเอียดเสร็จแล้วก็เอามาปั้นเป็นกลมๆ แล้วก็เอามาทำเป็นแบนๆ กลมๆ นะคะ เพื่อที่จะได้กินง่าย ตามหลักความเชื่อพี่น้องลาหูบอกว่า ผู้หญิงคนไหนนะคะ ทำข้าวปุวงกลมสวย ลูกเกิดมาหน้าตาจะสวยนะคะ เวลาผู้หญิงลาหูตำข้าวปุนะคะ แล้วก็ทำเป็นแผ่นๆ เนี่ย เขาจะทำสวยๆ เขามีความเชื่อว่าถ้าเราทำสวยๆ กลมๆ นะคะ ลูกออกมาหน้าตาจะดีนะคะ เห็น นี่นะคะ ตำละเอียด โอ้ อันนี้ก็เป็นข้าวดอยที่พี่น้องลาหูมอบให้ตอนเทศกาลปีใหม่ลาหูนะคะ ก็วันนี้ก็เอามาตำข้าวปุ Yaꞈ nyi shehˆ chi teˇ nyi le hk'awꞈ piˍ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi mehˍ nyi hiˉ nyi chi awˬ hk'awꞈ leh meuˇ teˇ nyi, vaꞈ dawˇ awˬ hpfuhˇ te ve le, shawˉ k'o hk'awꞈ suhˉ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon naˉ le, vaꞈ dawˇ awˬ hpfuhˇ te ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te ve le, hk'awꞈ suhˉ shehˍ hpaˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve a law haꞈ yuˬ ve naˉ le, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh le, hk'awꞈ suhˉ shehˍ hpaˇ le, pehˇ hoˉ pawˆ awˬ naw pfuhˍ ve teˇ chehˇ ca htawnˍ yaˇ teˇ pawˆ lehˬ, awˬ hpfuhˇ paw tawˆ mehˍ le, naˆ hkui naˆ tawˆ ce. Ngaˬ awˬ hpfuhˇ paw maˇ daꞈ lo ceˇ ngaˬ k'oˆ leh, awˬ hpfuhˇ te caˇ ve le, chaw ngaˬ caˇ te ve, maˇ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ nyi suhˍ nehˉ ve. Awˬ hpfuhˇ,